Laiza TV nsen shapoi lamang kaw na hkap jau la ga ai. 2025 ning April 19, ra ta shata si 2 ya shani lu la ja ai buga shiga ning hpe ngai Maram Hprawng Wai kaw na tang madun sa wa na nngai. Sinna dingda ginwang ginjaw, Htaira Yang kaw April 19 ya shani, hkying 11 AM aten hta, ma shalet, sharin shara sara num ni a majat wunkat hpe galaw ai lam chye lu ai. Hpawng lamang hta, ginwang ginjaw amyu shayi ningbaw, Cin Yu Ja Awn hte rau, wunkat komiti salang ni, wunkat jawng ma ni, shang lawm nna, sharin shara ni hpe kumhpaw kumhpa shagrau ai lam, chyeju dum ga shaga ai lam galaw ai re. Wunpawng Mungdan Shanglawt Asuya amyu shayi hpung a yaw shada lam matsat hta rawng ai, ma hkum kanu hte ma kaji ni a hkamja lam, hpaji lam, bawng ring lam ngu ai ga baw kata, kaba wa na ma ni hpe sharin achyin ai lam hta, hpaji lam, hkamja lam, bawng ring lam ni hpe tatut sharin achyin chye lu na matu, ginwang shagu na ma shalet shara sara num ni hpe shaga nna, majat wunkat hpe hpaw sharin ai re lam, Sinna dingda ginwang ginjaw amyu shayi ningbaw, Cin Yu Ja Awn tsun ai. Ma shalet shara sara num ni a majat wunkat hpe April 14 ya kaw nna 19 ya shani du hkra hpaw sharin ai rai nna, wunkat jawng ma yawng marai 30 shang lawm sharin hkam la ai re hte, du wa na shaning hta gaw sharin shara tai wunkat hpe mung hpaw sharin na lam nga ai re hpe chye lu ai. Mukawng ginra kata na ramma ni hpe ramma komiti ni woi awn ai hte 13 lang na ramma ginlung sharin hpawng hpe galaw la lu sai lam, ramma komiti ni shana wa ai kawn chye lu ai re. Ya na zawn ramma ni hpe woi galaw ai gaw, ramma ni shada da hkau chyap lu na hte ramma ni chye ging chye mai ai hpaji ni hpe sharin ya ai rai nna, ramma ni yawng myu hte mungdan a matu akyu rawng manu dan ai ramma ni byin tai wa lu na matu, yaw shada let galaw ai re lam ramma komiti kawn shana wa ai re. Ramma hpawng lamang kaba hpe shaning shagu woi galaw ai rai nna, hpawng lamang hta ramma ni hpe hkumhkrang a matu ginsup lamang shana aten hta ka hkrang hte yu ngwi pyin ra lamang ni woi galaw ai re lam matut chye lu ai re. 13 lang na Mukawng ginra ramma ginlun hpawng hpe April 13 kawn 16 ya shani du hkra galaw ai rai nna, hpawng lamang hta ramma yawng marai 106 yin shang lawm ai hte angwi apyaw galaw la lu sai lam chye lu ai re. Masat yan langai Lu Tsang Jawng Up wunkat ginchyum dat lamang hpe Htaira Yang mare Zuphpawng gawk kaw April shata 18 ya shani jahpawt galaw la lu sai re. Sinna dingda ginwang ginjaw kata nga ai Lu Tsang Jawng Up ni sa du sharin hkam la ai hte wunkat hta KIO hpaji dap a masa lam, rung hkri dun, monitoring and evaluation lajat ni, Jawng Up langai hta nga ra ai hpaji ni hpe nhtoi 10 ya sharin ya ai re lam, wunkat komiti ni tsun ai kawn chye lu ai re. Lamang hpe makam masham, hpungwoi shara, sinna dingda, ginwang ginjaw, ADIPO salang kaba Marip Naw Hpan hte rau, ginwang ginjaw hpaji du, ginwang hpaji du, Jawng Up wunkat ngut sai Jawng Up shara sara num ni yawng marai 40 jan shang lawm nna, galaw la lu sai lam shi sawk tsaw lat shiga jaw da ai re. Rakhai mung ginra, Kyauktaw myu hta April 19 ya jahpawt daw, hkying 3 ten, Myen hpyen gumshem dap kawn, nbungli bawm jahkrat gasat ai majaw, ginra mung masha langai asak si sum nna, marai 20 jan hkala hkrum mat ai lam chye lu ai. Mandalay ginra, Thabeikkyin myu kata hta Myen hpyen gumshem dap hpung ni, nbungli bawm jahkrat bun ai majaw, mung masha marai 13 jan hkala sawng mat ai lam chye lu ai. Kayin mung Kawkrit mare hta Kayin Rawt Malan Hpung, KNLA hpung ni hte Myen hpyen gumshem dap hpung ni gasat gala majan laja nga ai majaw, dai ginra na mung masha 200 jan hprawng koi yen nga ai lam chye lu ai. Buga shiga ni hpe tang madun sa ngut sai. Laiza TV hpe yu n-gun jaw nga tsawra ai nu wa mungchying sha ni yawng ngwi pyaw hkam ja nga mi ga.